Сырдыкка кэрэҕэ көтүтэр, үтүөнү кэрэни үксэтэр. Үтүөкэн киһибит учуутал, эйиэхэ дьиҥ махтал. Учуутал эн, маҥнайгы чугдаарар чуораанныын, мындыр өй суолугар сирдиигин, саҕахтан сапсынар сарыаллыын, сандаарар сырдыкка илдьэҕин. Учуутал алыптаах мичээрэ үгүс дьон сүрэҕэр уйалан, учуутал алыптаах идэтэ үйэттэн үйэҕэ уруйдан. Уруйдан айхаллан учуутал умсугута угуйар аанньал, эйиэхэ этиллэр дьиҥ таптал эдэртэн кырдьаҕастан махтал. Үтүө күнүнэн! Мин аатым Валя Осипова, Сунтаардааҕы гимназия 11 кылааһын үөрэнээччитэбин. Бары билэрбит курдук, алтынньы бэһис күнэ учуутал күнэ. Онон, күндү учууталларбытын итиитик-истиҥник профессиональнай бырааһынньыккытынан эҕэрдэлиибит! Билигин оҕолортон уонна учууталлартан кылгас интервью ыла барыам. Эн санааҕар саамай бэһиэлэй учуутал кимий? Русскай учуутала Максим Алексеевич. Ага, а ты кем ордук островай? Мария Семенова. Алексеевич, оскуола аһадьаҥҥыт ханнык учууталы сөбүлүүр этигитий уонна ханнык предмет ордорор этигитий? Ордорор предметом русский язык, литература, история. Ага, а так, Индин да. Ким? Отоата Ардахова Мария Семеновна болова. История еще бат өйрөппүтүм, онно история ЕГЭ туттарбытым, кини көмөттөн туттарбытым. Так, өссө онно классный руководитель Александра Прокопьевна, блин, бу уже без школа үлэлээбэт, но үчүгэй бачыталата, биология учителя. Класспыт салайааччытын Ирина Яковлевна онно бары учууталлары учуутал күнүнэн эҕэрдэлиибит! Күндү кылааспыт салайааччытын Василиса Борисовнаны уонна бары учууталлары учуутал күнүнэн эҕэрдэлиибит! Эн санааҕар хаамы кыраһыабай уонна стильнэй учуутал кимий? Хаамый кыраһыабай учуутал Анна Дмитриевна, хаамый стильнэй Саргылана Сергеевна. Учуутал күнүнэн эҕэрдэ! Василиса Борисовна, эһиги оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан саамай сөбүлүүр предметкыт уонна саамай ордорор учууталгыт ким этэй? Мин оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан төһө билэр предметим математика этэ. Ол иһин даҕаны математика учуутала буолбутум буолуо. Коллегалар бар, учуутал коллегалар бар, бэйэм учууталлар бар. Истиҥ эҕэрдэбин тириэрдиэхпин баҕарабын. Дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ. Убаастабыллаах Любовь Егоровнаны уонна күндү учууталларбытын профессиональнай бырааһынньыккытынан итиитик-истинник эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт эһиэхэ үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, билиигэ-көрүүгэ тардыһар үөрэнээччилэри, тус олоххутугар дьолу-соргуну, кытаанах доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну! Эҕэрдэ! Күндү Инга Владиславовна уонна атын учууталлары учуутал күнүнэн эҕэрдэлиибит! Бабыт эһиэхэ кытаанах здоровьяны уонна үчүгэй үлэни! Анна Дмитриевна, эһи ханнык оскуола үөрэммиккитий? Мин 1974 сыллаахха Бордоҥот оскуолатын бүтэрбитим. Классный руководитель аата ким диэн этэй? Биһигини үрдүкү класстарга Алексеев Николай Гаврильевич диэн саха тылын учуутала үөрэппитэ. Биһиги кылаас салайааччылара убаастыыр, өбүлүүр этибит. Оскуола аһдьаҥҥыт ханнык предмет ордорор этигитий? Обычно мин бэйэм традиция да быһыытынан быһыылаах, династия да быһыытынан быһыылаах, точно и предметтэр ордук сөбүлүүр этим. Математика. Учуутал күнүнэн кылгас аҕардаҕытын этэҕит да? Күндү коллегаларбын, Сунтаардааҕы гимназия учууталларын, кэлэн иһэр учуутал күнүнэн итии-истиҥник эҕэрдэлиибин, баҕарабын үлэҕитигэр ситиһиилэри. Күндү кылааспыт салайааччытын Анна Николаевнаны уонна атын учууталлары учуутал күнүнэн эҕэрдэлиибит! Класспыт салайааччытын Алена Алексеевнаны уонна бары учууталлары учууталлар күннэринэн эҕэрдэлиибит! Мария Семеновна, эһи ханнык оскуоланы бүтэрбиккитий? Мин первый школаны бүтэрбитим. Классный руководительгит аата ким диэн этэй? Класс салайааччым Альбина Петровна Ким диэн этэ. Үөрэнэ сылдьан саамай ордук сөбүлүүр предметкыт ханнык этэй? Отон мин ааҕарбын наһаа сөбүлүүр этим. Уопсайынан барытын даҕаны более гуманитарий этим. Ол иһин историяны биир буоламмын история учууталабын. Оттон учууталлары, коллегалары барыларын итиистинник бу бэйэбит профессиональный бырааһынньыкпытынан итиистинник эҕэрдэлиибин. Туох баар бары кэрэни, доруобуйаны баҕарабын. Эн хаамай сөбүлүүр учууталыҥ кимий? Хаамай сөбүлүүр учууталым Анна Дмитриевна. Аха, эн санааҕар хаамай харизмалаах учуутал? Саргылана Сергеевна. Самый стильный? Саргылана Сергеевна. Ага. Класспыт салайааччытын Люция Дневнаны учуутал күнүнэн эҕэрдэлиибит. Убаастабыллаах класспыт салайааччытын Сергей Серафимовичы уонна атын учууталлары Учуутал күнүгэр итиҥ истинник эҕэрдэлиибит! Мин Сунтардаах гимназияны 2014 сыллаахха бүтэрбитим. Клаһым салайааччыта Капиталина Афанасьевната. Мин оскуола хаамай бүлүүрүм русский язык уонна обществознание. Обществознаниебын Сергей Серафимович үөрэппитэ, русский язык Капиталина Афанасьевна. Коллегаларбын, учууталларбын бу профессиональный праздниктарынан эҕэрдэлиибин сүрэхпиттэн баҕарыым этэ туох баар үчүгэйи үлэлэригэр оҕолорун үөрэхтэригэр ситиһиилэри. Дорогую нашу Саргылану Сергеевну и всех учителей поздравляем с Днем Учителя! Ура! Күндү кылааспыт салайааччытын Саргылана Харлампьевнаны уонна атын биһигитини үөрэтэр учууталлары учуутал күнүнэн итии-тикистинник эҕэрдэлиибит!